strength. Amen. Nehemiah vale sefulu. Oli leri lau malo si lea. Lau si lau pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, I never lost my grace. I don't mind if I'm lonely. Ooh, I don't mind lonely. Lonely. Hard to do. Resilient. Lonely. I don't mind lonely. Swafa Yesu. Amen. Amen. Ia, via le tua i le nea fiafi. Ia le pese le nā, ia le to fine hoi. Ia fina, o se le, ia mo oe i le nea stofi. He a mata ai le tatou por kalama. Ia fifia lava le loto ma le anganga i le nea fiafi i le atua. Ia ona o lona alofa ma lona anga le i le nea aso. Ia ua whapena ua maua le neia wanoa e tue tātou tue whei loa i lungo le tātou por kalama. Ia whaftai ai le atua o na onga wāwenga mamana o lo whai i le aso ma le aso. E ana le i le olo lo tui na maia i tātou i aso taitasi te me tātou te Feala mai lunga i o tātou moenga mai le moe le whanunga leia le atua i ate oi le aso ma le aso. Ia, o wā venga nā o le atua, o wā venga wa aia le nā o le atua i lona rofa i ate oi ma. Ia, o na o le ora ma le manusi o lo tātou maua pē i le aso. Lea ua mawhai ei o na toe tātou mafuta i lunga o le tātou pokalama. Ia, au te whaapetai i le atua, ia. Tari tonu o loo maua pe oe le ola ma le malosi. Ia le ngata fo i le whaftai fo i le atua. O leo ua tue maua le avanua tue wha ea tua i le tātou Paul Kalama. Ia i le nea fiafi i lungo le tapenga wha i lang le Facebook ia ma le tātou YouTube i le nea fiafi. Ia o le vi inga maurunga nai wha fo i le atua. Whaftai i le atua o leo o tau wa ai mai wa wa ai atu. Ia o loo tātou maua pele anga leima le alofa o le atua E ala i lona pui poinga i a te oe ma u le aso ma le aso. E wa e tari tonu ana le ai le atua. Ia se manu e tātou te le toi whei loai. Se manu e le eise tātou porkalama i le neia fiafi. Ia o nai mea i tātou te manatu whaatau waa i e. Ai o wa venga ia ma le alofa le o le atua ia te oe ma o le ola o lo e moa pe i le aso ma le aso o le e tatau ia i tātou o na tātou ave le bi inga ma le whaftai i le atua ia soma teimi e te ala mai i tae au le ngata i leo le teimi o le a e lata ina e alu e te moe tauna e te talo i le atua ma whaapetai i le atua le ngata i lea te talo i le atua, i e pui pui o e le temi o le a e tō whai, ia e te whawhetai a i le atua, ia ono, e se le mana ia ma le ofo ngia ma le, ma o e o longa lofa ia te oe ma, e ui ai na tato anga salapea, e ui ai na tato anga salapea, e whawhetai i le atua o lo alofa mai pia le atua ia i tātou. Whawhetai ia i le atua o no le wha maoni o lona alofa.
O le atua lava lea na mai ai le taimi o Akama Eva. E o mai ai le taimi nei. O le atua le e tōtasi. O le atua lava mai le amatanga. E o lava i le ngātaanga. E le suia. E le suia fo ilo nā lofa mo i tātou. E ui ai lai no tātou si se pe i le aso ma le aso. Ia ai whaapetai i le atua. E whaamaoni ai le lofa o le atua. E le o pei o tātou. E i temi tātou te alofa ai. E temi tātou te whita ai. E temi alu lo alofa e whaapea pe o kau whaavalea. E wā mea nai o ia tātou o langona nai o i le tangata. E whainga le e te whai ase mea le. E te ia o te sauri ti apolo tamu whai e te whaase selo mahofau. Whaapea ua. E whaapea whainga le ue vai a kupe ua kau whaavalea ka ngaka le nga e alofa ia. Ai lero, e le ai o le ti apolo. O nai te whaia mea uma i lo loto alofa. E fo i o tātou e au na i le atua. O tangata o Iesu e te tau o na i le alofa. Amen. O tātou o tangata o le atua e te tau na i tātou le alofa. Awa o le alofa. O Iesu e alofa. E le afo, e le fie le alofa i ni me le anga. Na o me le lei. E alofa e ke whaia me le lei. E ke le whaia ni me le anga. Nga o me le lei, A whaia o nei ati o le alofa, e te whaia me le lei mō tangata. Whai pēr. Whai pēr lo wa mi o le lei. Whai pēr lo alofa, wa o Iesu e alofa. E le au ngā le tātou o e tāpua i le kua i le asama te talo i le atua. E tātou te le alo lofa. E te tau ia i tātou o na tātou alo lofa. A wā o le tangata po o le atua le tau te au nai. O le atua e alofa. E leo se atua e le alofa. O le atua alofa. Ka kau fo ilanga ka ku whakaika i le kua. Ka whakaika i a Iesu o Iesu e alofa. E alofa e so seisi e le whai longa ka ngaka. O le alofa o Iesu e le whai longa ka ngaka. E ka kauanga e alofa i Iesu ka ngaka. Pe whaolainga, pe le whaolainga. Pe kaa, pe le kaa. Pe whai kala, pe le whai kala. Pe le alofa mai a oe, pe alofa mai a oe. Whai pe le alofa. Whai pe le anganga o le alofa. Aua le tau masui. Amen. Ai a whai fo i whaatino lo alofa. Aua ne e mawhau pe te mana o ine e toi tau i mai le alofa i ate oe. Whaia ma le loto mama. Whaia ono lo alofa. Whaia ono lo alofa ono o oe o le atali i ma le afa fine o le atua. E te whaamanuia i tangata. E whaamanuia mai fo i le atua i ate oe. Aua ne i ngalo o mea te whaia. E whai mai fo i tangata i a oe. A whai e te alofa i tangata, e alofa mai fo i tangata i a te oe. Amen. A whai e te le alofa fo i tangata, e le alofa mai fo i tangata i a te oe. Wa i tangata e le mea na e mana, e le alofa i kangaka. E manga o i alofa mai kangaka. E manga o i alofa mai kangaka. O le oranga fau ngā le o vai e ni. E kangaka o vai, soli. Kama hoi ngale ngalo a kua. Ngal koe lufe kau ia, sori ke e whai mitoni. Oi hoi sori, kere koe ango mai ia. Kere koe alofa mai ia. Ai reino, sori. E whai o le ango mai, lo whai mai wale, wa ule ango. Ai reino, sori. E maua le mea ngā e pe e musu e alofa i kangaka. Ai e manga o ia alofa mai kangaka ia. Ia wane i tātou ia i tātou le anganga na o le manga o e whai a kangaka mea mo oe. Ai e pe i kere fie whai mea mo kangaka. I re whape ngā whai ngore o langa. O le kangaka i e wa malama i le o malama i le kuspa ia koe malama i le kōma Iesu ke viso. Ma le anganga pa ia.
ia nga ke loa me fai o le ia ka ko alolofa ka ko alolofa ia ka ko maua le fearofangi ia au ho inge ngalo ia o ka ko uma fa ngau le tua au nei fa pe fo se si ia o sili fo na wa de ai tu sa uma ta to lalo sila fanga pa io Yesu ke viso Paulo ta to ngal wenga ia ta to ngalu lue fa tasi ia ma fai le fina ngalo le tua ma le fa maoni ia mama ta u le tua amen ole ia fa ta lo fa tu le pot kalama le ne fiafi le pot kalama le Jesus is the answer ia pe ona masani ai ia stofi te tasi pa tai i le tua ia ona o le nei wa tau nuu mai manuia le nei aso ua mawhai e ona toi wha aluatu le tātou po kalama i pei ona masani ai ia wala stofi ai ia o na o au e afo e whaia le tātou a stofi ia te sau e te whaasoa le upu ma wha malosi ai i li lunga o le tātou po kalama e re o se launga nga o se wha malosi ia stofi te tasi au ngā ina ia whaatu mau ai pe whaatu mau ina i pe alo alofa i le atua ia ma whaatu muina lo nganga i le upu o le atua o le whaatalo whaatu ai le po kalama le nei api pai e te whau mai tono le tātou po kalama whamanuia le atua ia te oe whaafetai lo tasi mai lungo tātou pokalama alofa le tua ia whaamanuia le tua ia te oe i lau whaalongolongo ia i le temi le tātou upa manosi o le anganga o pokalama ina ia whapena ona whaamalosi atu i le upo le tua ina ia whaamalosi o tātou ola whaaleanganga e le ngata ilia ia ina ia whaamalosi e fo ise loto ua tau o lo tau mawhai e sau i le li o lo o iei a me lo punti ai mawhai ngata i le sau i le li ia tonu e au ngā le tātou pokalama i le nefiafi ia te oe le nefiafi o lea whaatalofa atu ai le pokalama ia te oe ia i le nefiafi ia e vea i le nei taimi ia e whaatalofa atu ai le pokalama ia i whioi o le tala lei ia o lo o whapena o lo pumpunou pea ia i le aso ma le aso a wali tu ina atu o tātou tangata ma whata atu o tātou tangata i le atua i le aso ma le aso whatalo whatu ai ia le pokalama o le Jesus is the answer podcast ia o tau sunga i whawhea ngainga ia e le ngata i lea ia o tau whalitua le ngata i leo le o tau nofo i alo tad tonu ia e le whaingo fielo tau ngā luenga tad tonu ia o lo o whapena o tau te talo i le atua matu i nā atu o tangata i le aso ma le aso i le atua ina ia whapena o na iai le puipoinga ma le alofa ma le anga lei o le atua ia i mātou tari tonu fo ia e te leo taimi ia e tau te sa ngai ma winga mātanga ma winga whainga tā o tangata ia ai tari tonu ia o lo o iei pea le anga le leima le alofa le atua ia te oto ia i le nei fiafi lea whaatalofa atua i po kalama o le Jesus is the answer ia o tau sunga i whawhia ngainga ia i le nei fiafi ia te whaatalofa atu foi ia nei o tamā ia mau tina mā tuo si o tātou atunu o lo sala lau solo e tuli manu e wha o le nei la rangi o lo tātou tu iai whaafitai fo i la o tama whaafitai la o tau tāpua ia fo i o alo atu o whanau tama whanau i whi au mga ruenga o le aso ma le aso ia au wale tau singa o a inga ia ele ngata i lea ia o tonu o nuu e ka le sia lea ia e whaatalo watu ai le po kalama ia te o tau au sinosino si o tātou atunu ia i le nei fiafi ia whaatalo watu foi ia i tātou a inga wo mai masani i lunga o le tātou po kalama whaafitai le nei fiafi le o tātou te maputa whaafitai foi whaatalo watu po kalama ia te o tau le whaatasi mai ele ngata i lea ia whaafitai foi la o tau no whatatalo foi le po kalama ina ia whapena o na wanoa pēr le tātou po kalama i le upo le atua
ia i aso ua uma ona whaatonuina pe ua uma ona whaamauina. Ia e ea tuai le tātou Paul Kalama whaamanuia le atua ia te o tau, ia ma whaatalofa atu le tātou Paul Kalama. Ia te oe le ne whiawhi, ea mai le tātou wai aso. Ea mai lau wai aso. Taritonu, o lele umana stama. Se longa whakwa uma le masinga ngia, whakwa uma fo le masinga kam kwa uma fo le stama. Ia taritonu, ia. Oa uia maro ua stama. Pa pe kai le kua ilonga le le imalonga lofa. Wako ai mai ile ofule ofu. Ofule. Pesa ofule laka pisa mo. Ma ngai ia o ngai mea lofa fo inga maua mai le stama. Ia mea ngai le ikanga kai o ile li. Ses kanga kai o ile li. Ke ia o ufa manguia mai kanga kai ake oi. Mea ngai au ngai lofa maongi ne ri. Ia o ofu la le ofu. Ia o le mea lofa nga maua mai le stama. Whafkai fo i le li. Ia o ngā wā e fo i se whinga no. Ia nisi fo e o mawhine ia mani whanau fo. Ia na maua mai eile ni ia. Mea lofa tā ua toli. Le maanga ia le lau ofu a koe kako ofu. Lau mea lofa. Lau ofu. Ia ngā mai le whane le tō whine mani whanau. I lunga o tātou Paul Kalama. Se i o mimika kua i lunga o tātou Paul Kalama. I le maangai o lo ofua. Ia o lea, ia e vearingi kaimi. Ia e wakua kua i le nganga whafkai tele. Ia i le tō whine i a sosi. Ia le ngata i lea le whanau. Le atali i a Kilian ma na Daniel. Whaamanuia tele lava le tua ia te oe le tō whine. Ia maise ia nai o walo ona o le mea lofa. Le ngata i le ofu. Ia o se tupe fo. Ia ua tau whaamanuia mai o ai ale nei tangata. O ai ale nei tangata ua tau manatu mai hei. O lea, ia. E loo ia te au ni manuia. Ia taritonu. O loo sila fia e le atua. Loo sila fia e le atua i mea uma alofa le atua. O ani mea ua whao na ngao inga o na o lo tau wanga le lei. Mo lo tau alofa i le ngata i lea. O lo tau amana ia mai fo i le neitanga ta whaataua. Whaamanuia tele le atua ia te oe le tau whine. Ia le ngata i lea whaapea le whanau. O lea mana ia ke rela ofu. Ko wa ai mai ofi le le. Ofi le le ofu o kamano. Kuse umaronga ofu lo le pokalama. Ia ngau lo. I fought free. Maro, fought free no man mano for camano. Ma, ngayolo. Koi fe kouile. Ya ele ngaka foile. Ya. Fa perse mero tupe na mai le to fine. Ya fa kai tele lava sosi. Fa manuia le tua ya te oe le mafine. Ya le ngate lea o Gideon. Ya. Mal kam fa inkale o Gideon. Na, malo Gideon. Thank you. Ya ele ngate le ya male atali ifo ya na Daniel. Ya fa manuia tele lava le tua. Ya ile ne ya fiafi. Ya le to fine ya mal fa na. Ya le me alo le lo stoma. Mai fo is to fine ya. Me ngai le tangate fa maungi le li. E a winga mai le li tangate fa manuia ya tu. Ya ole vi inga mal fa tai le tua. Fa tai le tua ya sa mana ia matongo fie fo ile le mato astama ya ile sante atu nei ma na ile to tele o tama o ngalo ya o le mele o pa u ya kia wa ngalo ka ngwe lo lunga ka ko pokola maka o le mamato maftanga tama o makwa i ko akeli fa fe kai le ko ke fa fe kai le ko e le onge ka ngaka le ko e a winga mai ai ka e le ko ka ngaka i fo ingale i le loko ke fa fe kai e la i le ko e se fo ni kausanga le ke ia
pia rolo a kausanga ngi oia ua kumu mea lenga mo alu ni spika ko el wako ma le lenga rongo lua longo kol tole ole vi inga nga ma whakakai rea kua olea a whai e re ise loko e ki loko e rea sa sau sau vili mai lau telefongi ngai lako i lunga ia sau kake mafuka i rea sa ia ole mako loko nge ia o lo tu upe i le tua se le talo sanga i le tua ia se mātou whale tā puai. A ma o le temi nei, ia o lo o mātou whaanga inga le hall o le aonga. Ia e whai ma whale e mwhape nā o na mātou tā puai e le tua. O le mea autu e le o le whale. A o lo wanganga. I e sau e ave lo wanganga. E a fio mai le nganga pa i o le akua i kongu i aki. Oi, so awa e te wa ai le whale, awa te wa ai si stūlanga. E sau e te alu tapua i le tua. Sau e ave lau vi inga ma lo whaktai i le tua. Ona o le malosi ma le ola lo e maua pia. E o lea, ia. O le matolu a whai o le te inofo i nei le Bay Area. Ia, o le matolu roto lo o whai e te tono o le aonga. O le high school, San Leandro High School. Ma lo kangu a kuko, ia, sau lunga le address, i lunga o lau Kerefongi. Ia, o lea. Ia, a mawasa wawanoa. Sau tatu e mafuta i le tu. Pe le ali tapua inga ngai te iai, te tala tu pele fai te toa, sau tatu te mafuta. Sau e tatu tapua i whatasi i le tua. O tātou malava e tasi i le tua. Peke loka iki, peke loko pope, po le se loko ke loko ai. Wa whawhainga tā ona e alu i le lotu, ona e le o i eisau lotu i nei le area le tea. Yeah, I'll invite you to come and worship with us. No matter what kind of church, what kind of belief you, sau e tātou te mafuta. Sau tātou e le o le lotu. E le o le lotu. A o le atua, o Yesu ke wiso. O le mea tā ua le nā. Pe ese lo tā puai. Pe ese le lotu e te lotu ai, sau. Sau o le atua e to tasi le tātou te tā puai ai. Sau e tātou te vivi i le atua, ma ave lo tātou vi inga, ma lo tātou whaafetai i le atua. Aua e te tau ia te ia le vi inga ma le whaafetai. We owe him his worship. E te tau ia i tātou, ne tātou, o mai e tātou te whawhetai a le atua. Ona o whaamanuanga le atua i a te oi. O loo e maua pe i le aso ma le aso. Tari mai se tau whai atu le tātou Facebook, wha mole mole. Ia, olea, ia, vi ia i le atua, whawhetai i le atua, ia, maua sa wawanua, ia, sau tātou te mafuta i le ali, awane e wa ai whape assembly lau loko, eka iki lau loko, pe assembly lau loko, pe ke loko pope nga e le sau, pe ona ufa i atu, e le o se lotu, a o le me whaata ua i a te oe ma, o Yesu ke wiso, o Yesu ke wiso. Awara e te sau o na whaapea o na o lau te pua inga o le sanpi, a o lau te pua inga o lota iti po le lotu pope, pe te loko aso fiku po le ale lotu. Ai ale e so lotu o lo o wawanoa i le area na te iai. Sau tātou te mafuta. Sau e tātou te mafuta. O tātou lava o whanau o le tua. Awe te popole sisi tūlanga. Popole a oe i lau mafutanga ma le atua. O le atua e whaamanuia i a te oe, e le whaamanuia le tangata i a te oe. O le atua e tu i nā tua le ola i a te oe, e le tangata e tu i nā tu le ola i a te oe. Awala e te waai le tangata. E waai oe i le atua. Amen. Sau, mai e tātou te mafuta whaatasi, tātou avelo tātou vi inga,
mana tātou whaafetai i le atua. Ia, ona o lona anga leima lona alofa, o lea. Ale, mausa ua wanoa, so tai mai lau telefoni, i ngei le Bay Area, tātou tala noa, ia, ma tātou lulu lima whaatasi ma tātou o whaatasi i le atua. Wale, ole kemingi, wale koe au ngā mea ngā o misai, po waire ka po inga sao, po wai e ai, ole mea kia le kemingi, o lou whaataua ina o lou ola i le atua. O oe ama le atua, ia le leila u wāma Yesu ke viso. Ia vea oe mase tangata, ua talia Yesu e a vea maua li i mau whaola, ma e ola ai mo Yesu ke viso. That's all that matter. O sisi a me kuak. Awa ni o tātou popole e. O le vai taimi nei, wa tau ona tātou focus i le atua. Amen. Wa ta tau ona tātou focus i le atua. Te tau ona tātou ave o tātou ola i le atua. Ma tātou tari tonu ia Yesu ke viso o ia o le ala i le ola i whaavavau. A whai e te le tari tonu, Jesus is not the way, and Jesus is not the key to go to heaven. Yeah, I'm sorry, my brother. I'm so sorry. I will pray for you, and I'll let you know about my Jesus. Amen. O le pau ala le ngā le teimi ese e tāua. Pe a whai e te le tari tonu o Yesu o le whaola. O Yesu o le ala i le ola i whaavavau. Amen. Pau la ngā le teimi. E tate ese ai, ma tate wā ai. Te reo whai atu la se i le wha le tino, au leu te whai atu i le wha le anganga. Amen. Pe ono whai atu. O le taimi nei, wata tau ona tātou o mai ave o tātou. Tu o tātou e se senga, tu o tātou manatu, tu o tātou winga, tu o mamea uma. Ai o mai e tātou o whaatasi i luma o le atua. Ma ave o tātou ola i a Yesu ke viso. O le mea tau lia le nā. Amen. O le mea tau lia e tātou ola mo Yesu ke viso. O lea. Ale eise lotu te lotu. Ia vili mai wha so tai mai au. Tātou tala no mai tātou tu luli ma whatasi. Ma tātou oe vivi i le tua. Ma whai le fina ngalo le tua. Le teimi nei, o le toe au ngana me o aile ka po inga, o aile loku e sa, o aile a loku, no. O le mea kaulia le kaimingi, o Yesu ke viso, o le akua, ma lea nganga pa ia. That's all that matters right now. O kako wa ai le larulang. O kako wa ai me le ua maka kupu mea le sau kuspa ia. Wa lata le teimi si tau i lisi malo, i lisi malo. Wa lata le teimi e misa i uso ma tu whawhine. Ta mama whanau, ta mama le to olua. A inga. Si kau lisi a inga, i lisi a inga. Le ua mata na tupu. O whailonga ia. Le ua whaali mai. E te tau ia i tātou na tātou nofo sau niuni. Wa te tau na tātou nofo sau niuni. Wa lata le teimi o le atua. Wa lata le teimi e fio mai e Yesu. Wa lata le si tianga Yesu. Pule lava oe i lou fifilinga. I le aia akua o i lou fifilinga. Pule ale tangata i e lona fifilinga. O aia o la tau mawhai e whai lou fifilinga. Pule a oe. Ma tuu mai e le tua e ia te tau ia te oe mau. E whai a le tangata lona fifilinga. A le tangata ua moni no na lofa i le tua. Wa si la fia le fina ngalo le tua. E tau mawhai e tā lai atu le tala moni. E tau mawhai e tā lai atu le anga le lei o le tua. Ma tau mawhai e tā lai atu Yesu lea. Sa ma liu lungo sa tau ina i e te toni e o tātou wang sala. Amen. E le o se lotu o te le o sau e tā lai atu.
au tau tala ia tuli fina ngalo Yesu Keriso. Ia wha manatu atu ia te oe le tangata keusiano. Ma le tangata soifua o loo ola pele nei laulang. Ma e mata mai ma ua aiet. O Yesu wao le tali teimi nei. Jesus is the answer for the world today. O le vai teimi nei, o sui le laulang. The world is changed. Wa le koe kukusa le laulang I pei o le mea sa iei mua mua. O le teimi nei. E whai o le sawa le maoae o le poko ma mea fau a kako wā aie. A le sawa fo I la I o le malosi o le sawa ki a polo I ko inga ngau. O le king. E le ngaka I le wha pia le bebesi. Le ua misa I le larulang. O lea. E se lotu te lotu I la sa ia. Mai tātou tāpua I whaatasi. Ia e wha sila atu fo ia o le sa ni. Ia o le sa ni e a fo. E a whea isi o mato e ka le sia. Ia. I le au malanga mai fo I mai New Zealand. E nau tau sila fia. Ia le te po se lilo. Ia. Le sunga ia a siata. Ia ma le vaenga o le tauta ia e ma le Blue Wave. Ia o taritonu. Ia o le a mato mafuta I le sa. Le sa nei. O le ia mau fo le nā wanoa. A e le sau ia le lotu ai o whaanga asiaka ke sau le loku. A e sau le loku onga o sau asiaka. O rongo winga. So le mkwa I ke lea o whaangoa ngoa ia ke oe. E whai o rau whaangoa ngoa ia ke oe. A rau wha amu ia o asiaka anga le sau nge asiaka I ke le sau le loku. Ia e wai ngai loa. Lopo le si au wala le o le li iwa au mai fo I le uso. Si e sau e ke kapua I le li ngea sa. Le sa le la sau. Maua sau a manoa I sa. Mai tato mafuta. Tato lulu lima whaatasi ma tato tapua I whaatasi. Ia ma le uso fo ia asiata ma le au malanga. Ia I le sa I le matou lotu. Ia e taritonu ia o le te le fo I ne wha manuianga. Tai fo I le li I mau fo I ne avanoa. Ia e tato te peiloa I fo I ma le uso. Ia asiata. Ia tu ia na ni mea wha porkiki ma tūlanga papena ma awane ta lava ese tātou ai ona tātou te iloa ona o stangata walau iloa I lungo te penga whai langi. Ai lau au maia o te fia o la au whailoa. Onga o stangata fo I o le tangata o le li. O tangata o le li. Le uso fo I a siata. Ia o loo iei fo I lona tofi tonu o la tau e ka ni sia. Ia e te whawhetai e la. Ia ona o le na maua fo I le wanoa. E tala noa ai. Wha le uso wha keusiano. I le tū wha le angang. E fesili e fo I ni fesili fo I ngane I loo mea la o le tino. Mea o loo bebesi ai nei ma me wapena. Au te fesili le uso. Pe wha fefea. How did he do it? Awa ka ngofa maka mafufau. Whaalongo mai le whaalongo whaaleanganga. Awe te whaale tino manu whaalongo. O le mio te fia malama. Ngai whai ala ukara lea. Whai ala ukara lea wa. E se kai mea whaelo monima. We whai ala ukara lea. A whai o oe o tangata ngai te toa I le larurang. A whai o oe te toa I le larurangi mo wha. O oe tangata tau. E te ilo. E le au ngā. A fo I sa au whapena fo. Sa iei mea sa au te iloa sa o iei te tau na whanu ilo olo. Sa o le fefe inga koa ilo loko.
O le winga la le mele tau mwhai. Anybody can be bad. Or anybody can be known. In the world. In whatever. So say sia. Ai te loa. E loa oe o ka ngaka mongi o ka ngaka e koa. Pea e sau alwe avelo wola i lea kua. Ma e whaiere fina ngalo o lea kua. O le ngāla e iloa o oe au resifi. Le winga no kala. E leo ka ngaka umai koa ni ngā luenga lea li ifa mole mole. Foi, nga e ke sau o le kaimia e ke liu mai e wa avea o e makangaka ke visiano. E wa aila o le whainga mai o e lau au poisiringa ma. Lau kala mara mongi. Le whainga mai o e o kangaka o lo wainga. Whainga mai o e o wo ma e masangi i ake oe. Inga ua wa ai mai. Tole. O oe o ka ngaka o makua i sui a leo ranga o e sau e la unga kuma e upo le kua. O nga i ngala e lo e ka ngaka e koa. Ia wal mea mo ia e ka ngaka e koa e le lalang. E makua i pala ai e sau e whairinga luenga le kua. Aisea, o nga i fefe i ka ngaka. E fefe i kara e whai mei ka ngaka. Peila o le mea nga o ke fie fie ai. Pe hao o aku le ora ma le malusi lesa. O ke fie sili e le uso. Pe wha fea o ngā whaia. E fia lolo la au o lenga ko la iki au le uso. Sa iei fo i o ngā winga sa wha alonga ku fo i kala anga fo i le uso ya. E whai asinga whai ngā le o langa sa iei le uso. Au le suinga e le kua o rongo o langa. Wha ngā inga e le kua le uso. E ngā lue ma whai ma mea whai ngā luenga i ko kongo o ronga e ka lesia. O runga fo o ka penga whai langa. O le winga lau kala. Ko le kele o kala ka ngaka e whai aku ka ngaka. Whai aku i mea la leo ke whai aku ai. Mea kongo a leo ke whai aku ai. Me mea ka ngaka o sui leo langa. Ave leo la i lea kua. Ma whai ale ngā luenga lea kua. Ai o fo i ai le kua le kingo o longa ngā luenga. E kausi e longa ko o lua ma longa a inga ma longa whangau. E whai mai e ka ngaka. Le kele o a u e whanga mai ka ngaka. O le mea langa. Ke fie sili. How he do it. Ia wana mea mo ia. Anga pa u mai o. Makwai e wang quick. O le fa kai e la ni ko fo i le uso. Ia i le whaanganga i le kua i le uso. Le uso ia asiaka ia. Pawanga le meo ki fi whafkai e onga. O ka ngaka o le ri. Ia o whafkai ho i le ri i le whaanga i ngā fo i le uso i longa ngā ruenga. Mga o ia whapenga o whai le mea mongi. O ka ngaka o le ri. I le fefe. Ka ngaka o le ri i e whai le ami o kongu. Ki le o whai aku la o ngā whapeo o le uso. No. Peo no whai atu. Wha le anganga mai lau wha alongo. Nga e loa lea i o le anganga le whai atu. Se stangata e aru i le atua. E i loa le anganga o le atua. E i loa fo i mea wha le atua. O lea. Ia lea sa nei ia a mosa ua wanoa. Ia. Tau e tātou te whei loa i ma le uso ma le au malanga. Ia ma tātou ma futa whatasi. Ia ma tau o mai tau te tā lofa i lau lima. Ia i lea sa nei. Ia e taritonu. Te lona ua le inisi tala o le inisi paule nao se folfolanga. Ia. Le sa nei ia e mate mafuta i ma le uso ia asiata ma le au malanga. Ia o te o loa a tole ki teo po ai umai o mai
whailoa mai ia o le uso e asiata ia maise le pule le puwe ia a o le aso tō nai ia pi le aso lufu tasi nesto nai nei ia o nai whai ele po kalama na o le fast i San Francisco ia e whai ele mata whare fōu e papa ia ele mata whare fōu o le fast ia e ngei fo i pe ia tato o e lango ia e lango ia le tau mawhainga fo ia wa le vang whau whai o le fast ia tato talo i le atua ina ia whape na ona ia ile nganga o le atua i mea e mo o mia e sa mo se malo e matau i le atua e ma o mia fo i le atua e sa mo ni tangata e alofa moni lo na tunu te e alofa i le atua ol mena tatou te talo tu sa mo i o tatou te talo mana tua sa mo i o tatou talsanga a wafo ia le sa ili ngā malo si o tatou tunu ia o lo o ngafa i sa mo i le ni taimi le ngata i lea titi a ngalo se mele ia mana tua i sala elu i o tatou talsanga tatou te talo mo i sala elu le nuu o le tua le nuu o le tua ia e pele i le tua o lea ia tatou mana tua i sala elu ina ia whapena na whaatasi le tua mo ona tangata te talo fo i le tua ina ia pui uma i tatou ia wane i e o i lava o lo sau le tusi o le o mea ia tupu a tatou te talo pe i le tua ina ia whapena ona pui ia i tatou ele ngata i lea ia o i sala elu fo o lea ia talo fo i le tatou police gang ia ina ia faise fai unga lei ma ia whapena ona whaalango i le nganga o le atu na te au mai ia te ia se tali lei ia ma se tali sa o lea o le ana tatou o le a tatou olo le tatou upa malosi no nea feafi ia o le tatou upa malosi te wha malosi ia tu ia te oe ea ngā hua i wha malosi ia te au ia ere o se la unga po o sisi o le upu wha malosi ia o le a tatou oila i le tu le talo ia o nā mata ina ele o le tatou upa malosi ia ele te les wha malosi le nea feafi ai wha lango ai le tua ia ina ia whapena ona wha malama ma wha malosi mai ia i tātou e ala i lona upu ia vi ia oile tua le mātou tama wa apetai le neia manoa tā ua o mātou maua mātou te wheiloa i ai ma mātou whaasoa ai lo upu i lungo te penga whailangi le neia fiafi le tua talo tu lau fio lofa mai anga lei wina i lau upu le nea fiafi ina luatu lo upu ma le mana ina ia talia pai ngofia i loto ma fina ngalo o tangata i le nea fiafi ta ma i awane ia whapena na awane i eise tau mawhainga o le fili ina ia tau mawhai e whaaleanga le whaalongo o tangata i le nea fiafi ai whapena ona pui i la tau ma whapena ona te tala o la tau fina ngalo mo o la tau loto le ngata i lea o la tau talinga ina ia whapena ona la tau langona lau whetalai mai le nea fiafi e ala i la upa malosi le li ie whamanuia iau tangata i le nea fiafi e ala i la upu ono Yesu amene ia vi ia le tua ia o le tātou wha malosi le nea fiafi o le tātou tātala noa i le wha malosi a Paulo i a Timoteo ina ia whapena ona a totoa lona le lei ma lona au auna i le tua sa whapena sa pesoso ni a ia Paulo i lona tusi sa tusi lona tusi e ave ia Timoteo ia tari tonu fo isa ia i tangata Efeso
sa whaatasi ma Timoteo i le taimi lea. Ia o le whaamalosi le nā i ne afi. O le tātou whaamalosi o le a mō mai le tusi a mō Timoteo. Mō Timoteo alona mta upo e wha. Ia, whai upo sunma tasi. Se io o se fulma leono. Ia, o le fasi, o le whai upo lea. Su tasi nei sulo. O lea la a tātou taratara noa. Mo tātou wā ili ai. Ile fautuanga ma le apo i atu o Paulo ia Timoteo. Ile ola e te tau ona ola ai ma le me e te tau ona whai. A o ia au na i le tua ma tā la i le fina ngalo le tua. O lea la tātou maua mai le mo le Timoteo tā upo e wha. A lona whai upo sunma tasi. Ia, se io o le sunma leongo, le au whai ta wina e whapea, sunma tasi. Ia e matua whai atu, nā mea, ma e a o atu ai. Aua ne ino se tasi i lau tau le lea. A ia whai oe ma wha o ie ua wha tua i le upu. Ma le a mio, ma le alofa, ma le loto. Ma le whātua, ma le a mio mama. Ia e whaasanga i le whaitau atu o tusipa ia. Ma le apo ai atu. Ma le o atu. Se ia o walu atu. Aua ne e whaatala le i le mea alofa ne tu ina atu. Ia te oe i le valo anga. Ma le wha e atu o limo to ia ina. Ia e mawhauwhau ia mea. Ia e wha maasani ai. Ina ia i loa ai e tangata uma lo walu i luma. Ia oe lava ia te oe. A toa malau. A toa malau a o atu. Ia e tu mau pea iai. Aua a e whai le nā mea. E whaola i nai oe. E oe a toa ma e ua whaalongolongo i a te oe. Amen. Pemele whapalang. Commend and teach this thing. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Until I come, devoted yourself to the public, reading scripture, to preaching and teaching, and to teaching. Do not neglect your gift, which was given you to prophesy when the body of elder lays their hands on you. Be diligent in this matter. Give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. Watch your life and doctrine closely. Preserve in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. Amen. Ia, ole whapela se tātou au tū le tātou uwha malosi le nei afi. Ia a vea tātou ma au auna a toa a Yesu Keriso. Amen. Excuse me. Ia a vea tātou ma au auna a toa a Yesu Keriso. Longo winga. Ia a vea oe ma au ma tātou uma ma au auna a toa a Yesu Keriso. Be a great servant of Jesus Christ.
Saulel Fesidi. How can I be great for Jesus? E whape whea ona o atoa toa mo Yesu Kiriso. Amen. How can we be great for Jesus Christ? How can I be great for Jesus? How can you be great for Jesus? E whape whea ona a vea o matangata atoa toa mo Yesu Kiriso. Whape whea foi ona a vea oe ma au na atoa toa Yesu Kiriso. Mua o rou o ranga ia lelei. Amen. O rou o ranga ia lelei. In order for you to become a great servant of God, ia lelei lau a mio. O rou o ranga ia lelei. Amen. Le fai mai ia. O lene fai mai le tusia a Paulo ia Timoteo. Fe mai aua ne I ino se tasi I lou tau le lea. A ia fai oe ma faa o ao. Ie ua faa tua tua. Ile upu, male a mio, male alofa, male loto, male faa tua tua, male a mio mama. O longo winga, o tātou o ranga, ia te tau ona le lei o tātou o ranga. E avea lo oe mā ta li I mā whawhine o lea tua. Wa avea foi oe mā tangata wa au auna I lea tua. E te tau ona le lei lau a mio. Ia tau ona maua, ia te tau ona a mio tau sa afia. Lau o ranga. O lau tau tala, o lau savali, o lau tu, e te tau ona le lei. I a vea foi oe mase tangata tau sa afia. Amen. A vea foi oe mase tangata. E te alofa moni I le tua. O rou a mio, o rou o langa, e te tau o nā ta nia mai ai le tua I lou o langa. Amen. E te tau o nā ta ngia mai Yesu ke wiso e a I lou o langa. Amen. He mai awane ino se tasi I lou tau le lea. A ia fai oe ma wha o I e ua wha tua. O longa winga. Ia avea oe le tangata ke wisiano, maha o le tangata ke wisiano. E fai ma wha taita inga. I tangata. Amen. E le ma whai o na tātou o mai e whai le fina ngalo le atua. Amen. Ai ai mai le lalo rangi. E ese lau au aunga I kongo le kālesia. Ese au me whai whafo. Ese lau au aunga I kongo lo a inga. Ko kongo lo ngu. Ma ko kongo lo e kālesia. Amen. E le ma whai e tātou o na whaapea mai. O a o le tangata whaola inga. A o me whai whafo. E atangi ai. E re o oe o se tangata whaola inga.
E whai mai. Ia whai oi. Whai mai paulo ia ki mo keo. Ia whai oi. Ma wha o au. Ie ua wha tua tua i le upu. Male a mio. Male a lofa. Male loto. Male wha tua tua. Male a mio mama. Amen. So e te tau ana tātou maua le lofa. E te tau ana tātou maua le loto maua lalo. E te tau ona tangia mai. Yesu i te tonu o rou oranga. Amen. So in order for us to be a great servant of God, we have to humble our heart. Ia whai ka kou ma whakai ka inga, le lei. Inga ia wa ai mai lau a inga, lau nguu, lau e ka le sia, o oe o se tangata, e atangia mai ai, Yesu i le oranga. O mea foi e te whaia, e whaia ma le loto mama. Amen. O mea uma foi e te whaia. E te whaia, e le o mo oe, a o mo le atua. Amen. Tele a o tātou, o sue o tātou vi inga i le ngaluenga le atua. Amen. Tele o tātou, o sue o tātou vi inga i le ngaluenga le atua. E ua ngalo ai. O le atua o whaatumtumunga o mea uma. O Yesu ke wiso o whaatumtumunga o mea uma. Not you, not me. So, e whapewhea o na tātou ato toa mo Yesu ke wiso. O le fisili na. Whapewhea o na avea tātou ma tangata ato toa, au na ato toa mo Yesu ke wiso. Tali mua. O lowo o langa. Ia le lei, ma ia atangia ai. Yesu ke wiso i lowo o langa. E le mawhai e tātou o na tātou whaapea mai o tātou o whanau o le atua. Ai tātou te re ola mo le atua. We all believe in God. We all know God. We know Jesus. He died for us. We love Jesus. We pray. Kako ke kakalo i le akua. Ale mea mongi. We don't obey God. Kake re usi ska i le akua. Amen. E kakau ia kako ka ngaka whaola inga al whanau le atua. O na tātou usi ta i le atua. E le mawhai e tātou o na tātou o mai e whaile ngā luenga le atua. E tātou te re usi ta i le atua. Knowing God and obeying God is two different things. Ia avea tātou matangata whaataita inga. Ina ia wa ai mai tangata o le larolangi. O oe o le alo, o oe o le atari i marafine o le atua. O roa mi o fo'i mo roa o langa. E whaatou sina mai i loto le larolangi. E whaatou sina mai i loto tangata o le larolangi. E fio mai e fia i roa.
Le lei le o le atua, whaamanuia i le atua i ante oe. O le awa noa fo i le nā e lātou te o mai ai. E ave o lātou wola i a Yesu ke viso. Ona ua ngā lala o lātou wolanga. E fia i loa Yesu ke viso. E ala mai i loa mio. O oe le tangata. Whaatua ina i le atua. Amen. Ale leilo wolanga. Ma e alofa i le atua. E whaanga inga i le atua lo wolanga. E sui e le olanga o sesi tangata. O lo ai mai fafo mai le larolangi. Ia te oe. Amen. A vea tātou ma tangata whaoao. I e o whaatua i le upu ma le a mio. Ma le alofa, ma le loto, ma le whaatua, ma le a mio mama. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Whaila o ngā ruenga. Whaila o ngā ruenga. Ngā lulu e whaatasi. Ngā lulu e whaatasi au auna i le atua. Whaile fina ngalo le atua ma le loto mawalalo. Whaile a ngā ruenga le atua ma le loto mawalalo. Aua nei e maua le loto maua wha maurunga. I le teime wha manuia i le atua oi. Pe ave oe le atua tu umairunga i. Be humble. Be humble still. Amen. Whai mai le Ioane sulwha, whai pasuma lima. Whai mai. Whai tau te alofa mai i a tea. Ia o tau tausi mai i a upolo a inga. Amen. If you love me, keep my command. O lo ranga ia le lei. O le avea oe ma au auna ato toa i le atua. Ia e tausi. I pola inga le atua. Mai, a whai e tau te alo lofa mai i a tea. Ia o tau tausi mai i a pola inga. Amen. O tātou uma o tā ua o whānau o le atua. A whai e tātou te alo lofa i le atua, mama tau i le atua. Tausi pola inga le atua. Amen. Tātou tausi pola inga le atua. O mea fo ila e kako ke whaia. Ia tātou whaia ma le loto mama. Whaia, so se mea le leia te alu whaia se tangata. Whaia ona e peio le te whaia i le atua. Whatever what you do for someone, do it because you love God and do it because ngai ke whaia mo le kua. Whaia se me le lei se tangata e peia le ke whaia mo le kua. A ia te oele manatuli nā. A e whaia se mea. E esi au whora ngonga. E whaia marou loto mama. Whaia marou i lo o iaile nganga o le atua i le mea nai te whaia mo li stangata. It don't have to be money. It don't have to be food. O isi teimi. O rau ta talo fo i mole tangata. O isi nā mea le lei. O isi nā ngā luenga le lei. It's not all about money all the time. E ke wha manguia i se kangaka. It's not all about food. E ke wha manguia i se tangata. Sometimes someone or somehow people, most of the people we need prayers. O isi ngā luenga le lei. Pai mai le kolose tolu fai upo lusful ma tolu. O mea uma lava tau te whaia, ia whaia ma le loto, pei se ai ua whaia i le alii, a ele o tangata.
Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human master. Vai. E whaia se mele lei mo se tangata. Whaia peo nai te whaia mo le atua. Amen. Alofa i le atua. E alofa i le atua. E te tau foi ona e alofa i tangata. O le tali mo mua. O lou o langa. Ia le lei. O mea umalaia. E alu uma. I te tonu o lou o langa. O lou alofa i tangata. Ia whaia oe ma tangata. E wha o mai ai tangata. Ma maua mai ai me le lei. Ma whato singa mai. Loto tangata i le alii. Ia ma malo loto. Ia e maua le alofa. Ma ia e whato tua fo i le tua. Amen. Lua. Ora i le awhionga pa ia le tua. Amen. E whawhewhea o na tātou maua le ato toa. Ma au na ato toa mo Yesu ke wiso. Me muamu. O lou o langa. Ia le leilo o langa. Lua. Ola i le awhionga pa ia o le atua. O lea. O le sue. Ma whai tau. I le awhionga pa ia le atua i aso uma o lou o langa. Amen. E le whai ngofie. E kelo isi kako. Kelo lau kala mo ia. O le mele sa tupu ia te au ina ua utio sau teo au maila uola. O le tata wha malosi. E au ngā ia te oe. E toe au ngā fo ia te. O le taimina ua toe whaafo wina ma toe au maile ola i le tua. Sa moa sa ia au le mele. Ua fia ua koe whaafo winga le olanga. Ua au maile ola i le akua. Ua alu le loku vivi i le akua. O le mea sa iai mua. Sa ngā le aluaku asau wha i lalo. Wha longo le ise ngai oi. Le ise vivi i le akua. Ainga ua sui le olanga. Ua vivi i le akua. Ko anga le loku ma mea aike loa. Kasi ane mea renga misi. Kua i le fia e whai kaukusi pa ia. Leu whai kusa oa. Leu ke moli maua kua ia pika se moi. E hao ngā foi. E ke maka mai. Ngai ke karikongu foi. E hapen foi ia ke oi. Amen. A le whai mai le kali rongo lua. Mai ola i le awhionga pa ia a le atua. Rongo winga. E ka kaunga kako whai kau le kuspa ia. O le kuspa ia. O rou tala noa atu lea i le atua i aso uma. O rou whawhetai i le atua. Whawhetai ia i le atua. Ono o le pokalama. Lau tala mo ia. Pe ono whai atu se temi ua tea. Sa le ese mahau o le a whai se pokalama whapea. Sa le ese mahau se mahau o le fina ngalo lea o le atua e mana e whao ngā ina ia. Ma rou te olua. Ia manisi o uso. Ma te maa i lunga o le tātou pokalama. O le amakanga le pokalama. Wha toa fau o le kako pokalama. Sa whaapea au ia. O le whai le pokalama. O le fina ngalo o le akua. Inga ia ko kelengi a nganga. E o mai e ave i le akua. Which is one of them. But o le makanga o le pokalama.
O le fina ngalo le kua. Ia whaanga mua. Le winga o lau tara. What I'm trying to say. O le pokalama lea na lea tua. Ua mafua ai. I read the Bible every day of the week. Tala ma le moni e loo sila fia lea tua. O loo moni mau fo i lea tua. E au le fai taule na o le tatou tu spaia. Le maua mai e le tatou upu. Le tate whaasoa i aso tofi. Ma le aso toa nai to soani ai. Where vai? O rau pepa i o le tatou. Where vai? O pepa o rau pepa i. O rau sau ni e ninga. O rau sau ni ninga. Mo le aso le nei. E vai e lungo lo whaka. Whaapea le mafia fia le kele o pepa whaapea. I finally realized, lea makanga. O ngofo o koe mawau whai aku ni mako ainga. Do you know the program? It was starting the program. It wasn't for the people. It was for us. So we can read and study the Bible every day so we can come and preach the word on social media. Makala ia kulfina ngalo le akua. O le mele na o le te whai lo atu ai. O leo te whai atu sa o a. Tele o tātou, we don't like to read. Including myself. Tala marmoi. I want o tātou pe pelo I menei. We have to tell the truth. I was one of them. I really didn't like to read the Bible. A whai e ke ngofo mai ke mi e ke wha mau ngia lau kala e o whai ake oe. E ke mi e ke refi. Ma ko I press mai alau la malau kamen malau like. O te le maa e ta wat. Na e ao ngā lau moli mau. E wha maro si ai fo oe le fia finne. Te ilo. O le lei o le ai ona e mafuta le tuspa ia. E ke wha longo inga le nganga pa ia o le akua. There's time. E ai alo taimi. Sa ili sau taimi mo le tua. Sa ili sau taimi e whai tau e le fionga pa ia o le tua. Or, when I come home, I don't read my Bible. Amen? Because e kele me wha alawe lawe. E lele lei e fo isau focus. But I have my own place with God, which is my work. O rau ngā ruenga. O rau truck. O rau no fuanga lea. O te tala noa I malea li. E whai tau e lo tuspa ia, ma sa ili e lo tatou upwha malosi. A fo I le ise me wha lawe lawe. We just me and God. Tanu e wha tai tai. Maua sau taimi awa noa ua na o oe lawa. Tanu lai, just 15 minute, 20 minute, 30 minute, hour. Try it. E te lo. E te māsani lo e whai tau le tuspa ia. E pei wa whai se mea māsani. O le kaimi a e pei e le pei wa le whai kaua loko spa ia. Te whaalongo aku pei like you missing something. Ke whaalongo aku pei e le ise mea like ke misia. Te lo. Kako wola. We need to get closer and read the Bible. O mea umai mo o mia I lau sosti e o naete mo o mia I se tali.
o lo alu ai kuspa ia. O le kuspa ia o le atua. O mea o lo tusi e te tonu le tusi. Na sau le fofonga o le atua. So if you read the Bible, whatever you need answer from about your life, about your relationship with your wife, about your relationship with your kids, or your family, or whatever is going on, o le alu a le tuspa ia. E tala noa mai ele anganga o le atua ia te oe. Ale fai mai Paulo ia Timoteo. Fai ipo sulma tot. Fai mai. Ia e whaasanga i le fai tau watu o tusi pa ia, male apo a iatu, male a o atu. Se ia o wal watu. O le tusi lea Paulo ia Timoteo. Ina ia whaamalo si ai ki mo keo. Whatever he need, fai kaulkus pa ia. Fai kaulkus pa ia e ke iloa ai mea uma. E musu mai le nganga mfa iloa mai le nganga o le akua ia oe. Le mea ngai ke mo o mia le kali o popua nganga ke sa ngai ma oe le asum. Awe ke alu ka ngaka. Awe ke alu ka ngaka. Whatever happened or whatever's going on in your life, awe ke alu ave ka ngaka o popua ngā. Ave le akua. And read the Bible. O i ngā e sau e le kari sa o mo oe mo lo whapita uli. Amen. Te leo tātou, it happened. Te leo kākou, e kupu lo se whapika uli a ke oe mo lo a inga mo lo ko lua, po lo whangau. Ngai arula i e kau ia ai, mai wha i loku ia ai, mai. Alu e kalangoa i le ri. Kalangoa i le ri i ongo so soangi mai la i o le nganga pa i o le akua i a ke oe. Ma whai kau longa tusi pa ia. Whai kau le kuspa ia. A whai o ngaua pe fua le kuspa ia i lunga le whaka. Au wa e lalo, solo whare lei, a maka ku ngei le afi ngei. Whai kau lo kuspa ia. Ke whai aku ke kari kongu mai. Pe ongo whai aku. O a ule o skangaka i fie se whai kau se kuspa ia. Ngā uora mai le kongo le loku whaorakanga. Ngā uora mai le loku whaorainga. Amen. O makua e whaorainga. Ngā uora mai le loku e kapua i le akua mavivi i le akua. Au kere i whaamaongi. E whai le whaamaongi le oranga i le akua. Ai le whaamaongi fo i whai kaunga o kuspa ia. Why? Because ia ka kore mea ngā we don't into to read the Bible, kalamanai. Ai ke loa. Ke le i o le mea ngā misi i lo uoranga. Ngei keimi a koa ngā sulu solo ai. E mo o mia se soangi. Laku i leaka ngaka. A le pefua solo kuspa ia i kongo le whaka. Kongo le whale ma livi viu. Lai e le kali o mea i o ngā walu i sue. Lea la wau malama. Wau wha maongi i le akua. Ma avera uola i le akua. Ma o kau mawhai a vea au mawhakai ka inga. I lo nguu ma lo a inga ma lo e ka lesia. Lea u whai kau e le kuspa ia. O wha whikai fo i le akua. I le whao ngā inga o au i lungo le ngei poka lama. Ma whao ngā ngei poka lama e ka lai a koe le upu o le atua. Ma wha malosi atu i ati oe le nea whiawhi. Wa mawhai o na ousu e sue ai i lo na upu. I le aso ma le aso. O rau sau e tā la i le upu o le atua. Au e te ta alo ai. I awane i manatu mā i a te oe rau sau e tā la i le fina ngalo Yesu. I lungo te penga whailang. You have to be serious. Reading the Bible. Reading the Word of God. In order for you to bring forth the Word of God, you have to be serious to reading the Bible of God. Awange e sau e whai lau poko malo waka mai malo wiloa. Awange a vero wiloa le kuspa ia.
Ma lau poto tuspa ia wa e loa ma e malama i umai tuspa ia. Wa e sau e tā lai le upo le tua i lau poto ma lau i loa ma lau malama. Au noa ma le anganga pa ia. E ke fiu ala e ka lai le fina ngalo le tua. E le la ngonga e ka ngaka. E le la ngonga e ka ngaka le upo le tua. Aisea, ona o le ua e sau e te tā lai le upo le tua. I lunga o rau poto, ma rau iloa, ma rau atamai, ma le tele o mea tuspa ia wa iloa. E au noa ma rau sosoangi, te talo i le anganga pa ia pe sosoangi. Oa, e le o si tangata e poto i le tuspa ia. A au lau te talo i le tua. O te talo i au mailo na anganga pa ia. E fe sosoani i atia. E su e le upu. E wha te tau ma o ngā mua i atia au. Ma ia o la ngona lo na fetalai mai. Ma ia o la ngona le upu. Au te reisau o te wha malosi i atia oe i le nei a fiafi. I have to feel the Spirit of God from His Word and depend on Him for the Word for us every time we air our program. O le whaia o ngā sili o le anganga pa ia. A hao fo ila na whai taulo tuspa ia. Te talo i le atua au mailo na anganga. Ia te oe. E whesosoani ia te oe. E wha matala, wha matala ma wā ili le tuspa ia. Ina ia e malama. Meo le tuspa ia o lo fina ngalo le atua e te malama mai. Ora i le afionga pa ia le atua. Ia e whaasanga i le whaitau atu o le tuspa ia, male apo i atu, male ao atu, se ia o walu atu. Until I come, devote yourself to the public reading of scripture, to preaching and to teach. So e te tau ia i tātou. Ona tātou tō anga e whaitau le tuspa ia. Ia e au ngā fo ilau whaitau le tuspa ia. E wha matala a tiri e ilau mafo whau le fina ngalo o le atua. O le ngā fo i e te lata i le atua. Whai mai le luka e sumatasi. Luka sumatasi a whai upo e lusul fitu ma le lusul malwa. Whai mai. O loo whetalai ane o ia. E ofo ia Yesu. Le maa ngai e ira kali a Yesu le sau i. E ofo ia Yesu. E loa Yesu. E sili aku le manguia. O le kangaka e whaalongo. I le afionga pa ia le akua. Mawhai kau le afionga pa ia le akua. Wha mai le luka ngai sulma tasi whai upo e lua fitu ma le lua fulwal. Wha mai. O loo whetalai ane o ia i nei mea. A ua alanga tele mai ai le tasi whawhine mai le motu o tangata. Ua whapea mai ia te ia. Amu ia le manawa na whanaua mai ai oe. Ma susu na e susu ai. Whaalongo re kali a Yesu. A ua whetalai atu o ia. E moni. Ai sili o na manuia o e whaalongo i le afionga a le atua ma tau sisi i ai. O tatou wa ai le whetalai meo le anganga pa i. E o ia Yesu. Come on, we're talking about Jesus, the Son of God. Mora ka ngaka e maulalo le loko. We need to have Jesus' heart in us. Anga pa mai o se tangata whainga le peo ka ika. Ka kula le maua le meo whainga le ua whae inga loa. Le winga lo kala. O Yesu le whaia le kala.
Le wakali ma Yesu. We vai le fongo, le wala au me le fofingi. Pe me le wala au me le fingi, eh. Se amu ia le mangavanga e whangau mai ai. Ma le susu na e susu ai. Amen. E whe mai a Yesu, e moni. Ai, sili o na manuia e whaalongo i le fionga le atua. Ma tausi i ai. Amen. Anga pau mai lau ka ika. Papea lau ka ika e whongo meskaka. Pawa. Se amu ia oise. Amu ia le mangavanga e ola mai ai. Amu ia le susunga e susu ai. Aso makamaro. Fise mea ngai. Anga e amu ia. Mo ka ngaka. Be anga pau mai o ka ngaka kou. Ngai e ka whapenga. Ale vai mai Yesu. E mongi. E mo ia. Ai sili ar ka ngaka e whaalongo i le fionga le akua. Makau sisi i ai. He meri whapalang. As he was speaking, a woman in the crowd called out, God bless your mother, the womb from which you came, and the breast that nursed you. Jesus replied, but even more blessed are all who hear the word of God and put it into practice. In order for you to become a great servant of Jesus, read the Bible. Ola i le tusi pa ia. Fai tau le tusi pa ia. Fai tau le fionga le akua. I asa uma. E fesoso ange i a te oi. I lausa walinga foi. Fa le anganga. Ma lausa walinga foi mo oi ama le atua. Amen. Mai ka le tia i lua fai upa losfulu. Fai mai. Ua fa sa tauroina fa tasi i ma ua ma ke riso. O te le te ola au. A o ke riso o ola i te tonu i a tia. O le ola foi o te ola ai nei i le tino. O te ola ai lava i le whaatotua i le alo o le atua. O le na alofa mai i a te au. Mo foa ina mai e ia o ia moa. Wai vai. Wai tau le tuspa ia. A vea oi matangata whao laina. O whaasa kauloinga rou o ranga kuai. A o whaafouina rou o ranga fou. Tu ina mai e le tua se loto fou i a te oe. Mare anganga fou i te tonu i a te oe. O mea umai e whaamalosi e te loaina. I le taimi e te tō anga e whai taulau tuspa ia. Tātou tō anga e whai taulau tātou tuspa ia. Ma le mea muni mudi. O le wha maoni. O le avea i o tātou matangata po au na a toa mo Yesu ke wiso. Wa ailo o ranga. Ia le lei. Ola i le tuspa ia. Wha maoni. Wha maoni e. Wha maoni. I lo wā. Oe aia. Ma le atua. Wha maoni. I le wara awina oe e le atua. Wha maoni. I le mea sa e promise ai i le atua. Ma ia e wha maoni i lo au nanga i le atua. Amen. Hoi mai le whai upa sulfaa, kako kusinga hoi mai. Aua nei e wha tala le i le mea rofa, na tu ina atu i a te oe, i le waloanga,
ma le e atu o lima o tuia ina. Ia e mafaufau i ai, o ia e mafaufau i ia mea, ia e whaamasani ai, ina ia i loa ai e tangata uma, lau walu i luma. O lewa, o le e whai Timoteo, o le whai ia Paulo ia Timoteo. Ia awange e whaakale le. Awange e whaakale le. Manko eko, kusa o le tusi mai a Paulo ia hoi. E whaamalosi ia Timoteo. Ma ia whaatua i le tua, ma whaalango i le tua. Ma ia whaamaoni. Ma whai e whina ngalo le tua. Onga, o le na alu Timoteo i tālai. Ne ngā whai e fwoi Paulo ia Timoteo au mai nisi tangata. E feso o lai, o lai i whaatotua. E feso soani ia te ia. Le lai kusi mai e ia Paulo ia Timoteo. Aua, Timoteo. Aua nge e whaakale le mea lufa o ia ki oi. A kongo ngaua i eiling le wala awinga le kua ia ki oi kinga lue. O le a fwoi le mea lufa o tu ina atu i le tua ia te oi. Aua te whaatala le iai. Whaamaoni iai. Whaamaoni le wala wina e le tua o lou o langa. Whaamaoni lo unga lua i te tonu o lou e kalesia. Whaamaoni lo unga lua i te tonu o lou a inga. Whaamaoni lo unga lua i te tonu o lou nuu. O tonu o lou ngā luenga. Whaamaoni. Aua ne i o tātou whaatala le. O mea lofa e tuu mai e le tua i a te oe. E le whapeanga so ngā kuu mea e le kua. No. E kuu mai e le kua le mea lofa i a te oe. E si la fia e le tua. O le mea lofa le nā e te anga wa ai. Awala e te whaatala le. O le a le mea lofa o tu ina atu e le tua i a te oe. Aua te whaatala le. Whaamasangi. Isi taimi e ke wa ai e le mea lofa e kuu mai e le kua i a oe. E makua i e le ai masau maa lama i ai. Sometimes God will put you in a position or raise you up in a higher position that you have no experience. Alai whai mai. Awa te whaatala le. Whaamasangi i ai. Whaamasangi i ai. O mea lofa mai i le atua. E te tau fo ila ena e whaalango i le atua. Ina ia fisosoani mai lo nā nganga. E whaasino i a te oe, ma whaamalama i a te oe. I le mea lofa o tu ina mai i a te oe. Pei mai, do not neglect your gift, which was given you through prophecies, when the body of elders laid their hands on you. Be diligent in this matter, give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. O lai foi mai. Foi mai. Ia e mawhau ia mea. Ia e whaamasani ai. Ina ia i loa mai ia i loa ai e tangata uma. Lo walu luma. Amen. O le ala wala awina i le tua o wala awina i le tua i a te oe. Ma le mea lofo o tu ina atu i le tua i a te oe. Whaamaoni ai. Whaamaoni ai. Ma whaamasani ai. Awa e loa mai e tangata. Pe a whai e te whaamaoni. I le ngā luenga o tu ina atu i le tua i a te oe. E te au nai. E loa e tangata o lou. Lo whaamaoni. E loa e tangata o loo alu ngā solo le lei mea uma. I le wa ai atu tangata i lounga lue mo le tua.
e mai le luka e ono fa ipo sifuru. Mai o le wha maoni I mea titi. E wha maoni fo I o ia I mea tele. O le a mio me o le a mio le tonu I le mea titi. E a mio le tonu fo I o ia I mea e tele. Rongo wing. E ka kau on kako wha maoni. Aua a e wha maoni po ale ngaluenga. Pela I kiki pe ke le wha maoni pea. Pela I kiki ko kongi pe ke le ko kongi wha maoni. Ia le kukusa lo wha maoni le ko kongi le kiki ia kukusa fo lo wha maoni ko kongi ke le. Wha maoni. Whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Lo winga ele fa maungi meki. E tere fa maungi fo I meki keli. So ele au ngala kako kakalo I rea kua. Inga ia ku inga mai a ke oe se ngā luenga le leima se ngā luenga I ke kele kokongi. Ai kere o wha maungi ka mai ngā luenga le, ka mai kokongi le ke whaia. Lisi ngā mea wakuai ngā kali mai rea kua I ake oe. O ngai vai mai rea kua. O leke au ngangi aku I au manga o ngai me ke manga oai. Ai kere o wha maungi I mea iki. Ere au mai rea kua se me ke manga oai. Ai kere o wha maungi I mea kiki. Amen. Mā ngai e I o. O rea kua manga. Pokalama E whea uma me uma. A pokalama ki aporo. Ia e misi ako. Ngari kako paa ua ia ma kako safa solo ma. A o rea kua malong pokalama. Ia lainga kukusa me uma. A whaisa e wha maungi me kiki. E kuinga mai fo I rea kua me kele ki wha maungi. Amen. A whai e kere wha maungi me kiki. Ia e kere maua fo I kere maua fo I me kere. Eisea. E le ma whainga kua e rea kua o I lunga pe a whai e kere wha maungi ka mai mea lea. Nōna mea lea. E au fo ia kako au ngi o kako manga o kake oso wave I lunga. Aua. Aua kam whai maua whalangolango I rea kua. E le kai me au mai si e rea kua o I lunga. E le kai me wha manguia mai rea kua I ake oe. A kongo ke le wa ai ai a ole a wa ai e lo wha ngau ma lo ko lua. Ola mai lau wha ngau ma au wha. Lako ke wa ai e I manguia ia. O le lofanga o le kua I ake oe. Pe a whai e ke wha ma. Amen. O le mele o le alofa. O le alofa e wha maungi. O le mele o le alofa e wha maungi. E wai e le fifie le alofa e o le mele, se skaka alofa. E le fifie ngi mele anga. E fifie nga o mele le ia. O le kangaka o le alofa. O le kangaka o le ola I le alofa I le loko. A whaia fo I mea. E whai ma le alofa. Mo ke nito su tolu nga whai poiongo nga sa wai. E mei e le fifia o me o le alofa. E le fifia I le ami o le anga. Ai fifia I le wha maun. Se skaka wha maun I ala. E alofa.
A e wha maongi lo wa inga, o ngai ke alofa. A e wha maongi lo ko orua, a ngai wha maongi o ngai ke alofa. A e wha maongi lo e kalesia, a ngai whaia o ngai ke alofa. Amen. A i e sili o ngai wha maongi, o ngoro alofa i lea kua. Amen. Whai maire au kua o ka kou, upa malosi mo oe maa ulinge fiafi. Ia a vea tātou ma au na a toa Yesu ke viso. Be a great servant of Jesus Christ. Olea. Ole tātou upa malosi le nai le ne fiafi. Whawhetai te le lava i le atua, whawhetai le anganga pa ia o le atua. E lona whaasoa i le ne fiafi. Tari tonu wa wha manuia lo loto ma lo fina ngalo i ne fiafi. E ala i lona upu. E o le momoli e tuai le nganga wha apetai. Malevi inga i le atua. Ona o oe le ne fiafi. Ona ua e tatala le avanoa. E te mai moa mai ei lungo le tātou pokalama. Ma e talia le upo le atua i lo loto ma lo fina ngalo. O te tali tonu, male whaatua tua o lo loto. I le atua. Ua. Hao ngalo na upo ia te oe i le nea fiafi. Ua wha malo sia i lo wora au na i le atua. Ina ia a bea oe ma au na a toa mo Yesu Keriso. Aua e te popole i tala tangata. Aua e te popole i tala o le larolangi whai mai ia te oe. A sau oe abiro wola i le atua. O Yesu Keriso o le ala i le ola e whaababau. O Yesu Keriso o le ala o le manuia. A e fia alu i le manuia ma e fia tau nuu i le manuia. Sau e abiro lo wola i le atua. Talia Yesu Keriso i lo loto. Ma avea o ia ma o whaaola. Ma tupu ma le atua i a te oe. O lea. Whaafetai le nea fiafi e ala i lona upu. Whaamanuia le atua i tātou a inga i le nea fiafi e ala i lona upu. E swafa manu malo i Yesu Keriso. Amen. Amen. Vi ia oe le atua lo mātou tamā i le nea fiafi. Whaafetai nganga pa ia. Lo feso so an sili le nea fiafi. Whaafetai lo fetalai. Whaafetai fo i lau whaamalosi o mātou tangata i le nea fiafi. Leo wa mātou whaalongo i lau fetalai mai le li ie. Whaafetai lo manatu mai o mātou tangata. Ina ia mātou mausalima o mātou wola mō lau a fio. Ina ia avea mātou ma au na ato toa mō o Yesu Keriso. Lea li ie. Mātou te talo atu i lau a fio le nea fiafi. Whaafetai te lau. Po i le vi inga mal whaafetai i a te oe, ona o le nea fiafi. I lau upu wa mātou talia i o mātou loto mo mātou fina ngalo. Te talo oe nganga pa ia fe sosoani mai i o mātou wolanga. A fio mai i o mātou loto. Ina ia whapenao na pui o mātou loto mo mātou wanganga. Ia aua ne i sao ai le fili mo na vanga au mo lātou pepelo mo lātou mai lei pepelo. E kau mawhai le petia i o mātou wola au na mo lau fio. Le neia fiafi le li ie. La mātou sauni fo i e mātou tofa whā. I le nei pō le li ie. Lofa mai anga lei whaatasi mai e lo wanganga i a te i mātou.
A whai fo i le li ie te fio mai le neia fiafi. Mana tua uma i mātou le neia fiafi. Pe a fio i lau mālo. Le ta māwha pe tai wha manuia i au tangata. Tu maupe ia te oelevi i ngona Isu. Mene ma mene. Ia bi ia le tua. Wha pe tai tele i le tua le neia fiafi. Ia e momoli atu le anganga wha pe tai. Ia i le uso ia toe. Thank you, Toi. Yeah, Papai, also, yeah, Toi Leo. Yeah, my star. Thank you for the 50 stars. For manuia le tua, yeah, te oi le uso. Yeah, for manuia I o tatou ainga mo tatou wo. Telefoi nisi o nei tangata fo le tatou po kalama. Yeah, ona maua le awanua mai mo mai ei le tatou po kalama I le ne fiafi. Yeah, o le anganga nei po kalama, yeah, ia whapenao na soswani. Yo tatou ora whaaleanganga ia ma ia tatou maua le ora mo Yesu ke viso. O lea ia whamanuia tele lawa le tua I le ne fiapi. Ia aua ne ingalo ia le aso to nai. Ia o le aso to nai ia o le sina aso le tatou por kalama I le aso to nai. Ia atone te ua te mawhaatase malona au auna. Ia po le tama foi ia tala lei Esekia mai Amerika Samoa pe ona masani ai ona mawhaatasi e asto na itasi ia ona le asto na ile fotoa te atu nei ia sa whapena ona whaatasi fotu fo ile tama po lona au ona ia nisi foi fofuanga fale a inga ia o le asa o pau au ina ile tatou po kalama ile asto nai. Ya tonu le stona ineia o le atatou mafuta I malona au auna pe ha o tuai le ola ma le malosi so awa ne ingalo tatou por kalama le tulai ongo ia I le teimi California I le ongo I le afiafi I le stona mai tatou te whaanongolongo ia po le a foi se fina ngalo le tua o le a whapena o le a tatou whaanongolongo e au ngā mo oe maa ina ia tupu pea maola pea Yesu ke viso I te tono o tātou o langa. Ma o tātou loto. O tātou soifua maola pea I le nei o langa. O lea, ia, whaafitai tele lava I loutou whaatasi mai le ne fiafi le tātou po kalama. Te tonu whaamanuia uma I tātou ne fiafi lona upu. Whaamalosi. O lea, ia, tonu lea nganga ia o tātou po kalama na. Apa manuia tele lava le tua I le ne fiafi o le a foi se upu wala avale pe ua se upu ti ngai se loto po se fina ngalo ia malui avi fale o la o tu fina ngalo mo o tu loto ai te talo I le tua ina ia whape na ona wha manuia ia te oe ia I lona upu I le ne fiafi o lea manuia le tua I o tātou ainga uma o tātou paanga o wo mai masani o lo o maua mai nei pokalama ne fiafi pa manuia le tua ia te to manuia to aso ata yao le aso fainga wenga ia fa pena ona fa tasi le tua mo to ia ma o to au na nei ia au lia la so la stona ia ole ata tu I fei loai ia pe o toi le ola ma le manos ile stona ia o lea ia o le tātou po kalama na vele nei taimi ia whaatau wha ia I le tofine po le paso le tātou po kalama le tofine ia fina I le nea fiafi good night fina we see you Sunday pa manuia le tua ia te oe pas mo pe oe le ola ma le manosi ia I le aso ma le aso so good night fina we love you ia I le nei fiafi ia o le tātou po kalama na pa manuia tele le tua manuia toe vaenga o le nei vai aso tātou feiloa I le asto na I lo nei tulae ongo pea o toi le ola ma le malosi le suafa o Yesu amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the
no